кэлбит ыалдьыттарбыт, эһиэхэ бүгүн биһиги бу биһиги хассын буолаары турар профессиональнай бырааһынньыкпыт иннитигэр Ис дьыала отделларын бырааһынньыктары хассын буолуохтаах. Ол диэри эһини кытары профориентационнай инники кэскилгитигэр инники суол үлэни, идэни таларгытыгар бу Бэтэрээн кыттыылаахтара бастакыттан бу эһиги ааккытыттан отдел бэйэлэрин идэлээх бырааһынньыктарынан кинилэр ыарахан бочуоттаах үлэлэригэр биһи эҕэрдэлиэҕин профессиональнай Үтүө күнүнэн күндү выпускниктар, технологическай колледж студеннара. Бүгүн оттон эһигитин бу ыҥырыннан явкаҕа хааларга дьарыктаммыт мин буолабын. Онон өссө бу биһи залбыт кыараҕаһынан Добрый день. Я тоже хочу от имени наших учащихся, наших коллег, учителей, от имени школ поздравить весь личный состав с этим праздником сотрудников внутренних органов Российской Федерации, с профессиональным праздником. Гимназия, она гуманитарная гимназия, с самых первых дней у нас... Манна биһиэхэ начальник кабинета баар да? Здравствуйте. Старший службаларын отдел начальниктарын антах актовый залга личный состава буолбатын мунньан баран. Ана следователлэри көрүөххүн дэ. Сериалга көрөҕүт следователлэр ханна үлэлииллэрин? Ол дьэ манна бааллар ол. Сериал курдук следователлэр. Кини була биһиэхэ старший следователь, көрөҕүт? Кини эмиэ высший юридическай бүтэрэн баран, манна биһиэхэ баар суох тутаах эмиэ следователь. Петр Иванович Ефремов бу эмиэ тутаах следователь. Бу кинилэр манна улахан уголовнай дьыалалары дьэ манна арыйаллар. Здравствуйте. Безопасности уполномоченный по экономическим преступлениям бар. Действовал Хабаровской губернии. Ити баар иннитин аһаппыттарын курдук участковай уполномоченнай службалара уопсай хаамай бу отделы түгэр хаамай элбэх численностаах служба буолабыт һэ биһи уопсайа уоһэттэбит ити туохтара инспектордарын киллэрэн турар биһини кытары уопсай биир службалар һэ бииргэ алтыһан кинилэр кыһалҕаларын быһаарарга участковайдар буолаллар кинилэр хас биирдиилэрэ бары һыгыр дьон учаастактаахтар олорон туох эргэ өттүгэр туһунан участковайдар кутан өттө туһунан төрбөх өттө туһунан диэн диэби курдук э холобурун тоҕуһун хэттэ тоҕуһун аҕыс тыллаах оҕону үөрдүлэр уонна там аан бастакы үлэтин хаҕалыыр участковай дьуһун чааска тиийэн кэлэр уонна выступайдыырыгар булгуччу эбэһээт туох пистолет Макарова эбэһээт ылар көрдөрөр буолар С боевыми патронами, холобур ити баара иһити Макаров пистолеты көрдүбүт да, он туйгутар буолларын уже без патронов көрдөрдүбүт Уже бу дьиҥнээх боевой патрон уже кэппитинэн тахсар. Таанан киэһэ холобурун, допустим, дети бара була пистолетин дьуһуна часка хааларын бара. Онтон нэһилиэккиннэрэ уже хаалларбат. Оһон туоҕары илдьэһдэр учаастага постоянно. Ону таһынан Дьэ, туохха да үлэҕэ киирээһин буоллун, үөрэххэ киирээһин буоллун, барытыгар буоллана эһиэхэ характеристиканы биэрэр участковай. Допустим, улаатыаххыт, үлэҕэ киириэххитин баҕарыаххыт, бу как раз оруобуна эмиэ үлэтиттэн характеристика көрдөөхтөр диэтибитти. Ол иһин бу участковай буолара киниэхэ характеристика уһуйаллар да. Биһиги буллаҕына, кылгастык кэпсээтэххинэ, биһиги үлэбит именно профилактика диэн буолар. Именно бу оҕо сокуоннай хааһын ситэр оҕолору кытта профилактическай үлэлэри ыытабыт. Оҕо игин раз буруйу оҥордоҕуна манна учуокка тураллар, ити көрөҕүт ити карточка бэйэтэ турар, бу оҕолор, төрөппүттэр эмиэ бааллар, да, төрөппүттэр, которые распивают спиртные напитки, именно профилактика өттүнэн өйүн өйдөөтүн диэн да, ол эрэ иһин бу оҕо именно манна ПДН-га учуокка турар. Билэбит дии бары 14 ааспытыттан ханныкка эппиэттиибитий? Туохха эппиэттиибитий? Аха, уголовнай эппиэтинэскэ, онтон 16 ааспытыттан туохха? А? Ага, административные правонарушения. Молодцы, да? Тэрээсэ бүгүн үтүө күнүнэн күндү Сунтаардааҕы гимназия үөрэнээччилэрэ уонна Сунтаардааҕы технология колледж үөрэнээччилэрэ барыгытын бу профориентационнай мероприятие буолар турунан манна кэлбиккитинэн эҕэрдэлиибин уонна махталбытын биллэрэбит. Дьэ, эһиги бу Сунтаардааҕы отдел госавтоинспекция отделениетын кабинетыгар киирэн тураҕыт. Дьэ, манна элбэх сотрудник, ГАИ сотрудниктара ханна үлэлии барыахтаахтарын ханнык нэһилиэккэ, ханнык федеральнай суолунан үлэлиэхтээхтэрин барытын манна быһаарсаннар, ханна аварийнай учаастак баарын барытын толкуйдаан, анализтаан үөрэтэн көрөн бараннар, бу мантан инструктаж ыланнар, бу мантан задание ыланнар, спецсредстволарын вооружайся гынаннар, бу мантан дьэ үлэлэригэр на смену тахсаллар. Түүннэри күнүстэри ГАИ сатынтыр бара бэккиин билэҕит. Түүннэри күнүстэри Хунтаар иһигэр, Хунтаар бөөлэгин иһигэр районнарыгар уонна бу федеральнай суолга улахан болҕомто ууран үлэлиибит. Эр бары бэккэ диэн билэҕит, суолга ханнык да баҕар түгэннэргэ пешеходтары кытары даҕаны, хоппардары кытары кытары олох ыкса үлэлииллэр, кинилэри кытта хэритэннэр суолга харыы сылдьар киһи көстөрө, түүҥҥү хараҥа өттүгэр холуура отражающий элеменнаах сылдьара, пешеход анал миссионан туоруурун барытын хонтуруоллаан көрөн, ону тэҥэ хоппардар уруулга итирик олорботторун туһугар уонна правата суох олорботторун туһугар холуура хас биирдии киһи бу суол быраабылатын тутуһарын туһугар онно үлэлэһэр уонна бэрээдэги суолга иискэ көрөр. Теорияларын туттараннар билигин вождениеҕа хас среда аайы кинилэр вождениеларын туттараллар. Ол бу ким холура кэлэн туттаран барбытын бэйэ бэккэ диэн көрөн олороҕут үс кыһыллаах буоллаан уже экзамен не сдан ким эрэ ол холура экзамен не сдан холура туттарбаккалар барбыттар. Онтон манна теория туттарбыт дьоннор алгыы вождениеҕа бараллар. Б категориянан ким С категориянан онон бу кылааска биһиэхэ госуслуган ылаллар экзамен именно теоретические знания кандидатов водители көрүллэр. Свидетельство регистрации транспортных средств. Буоллаана тонировканы кэмниир оҕолор. Коник диэн ааттарга. Тонировканы тонировка диэн туох билэҕит диэн массыына массыына тонировканы кэмниигин. Пробивай диир. Алкотестер была бу баар. Освещение то эти лампалар баалар дии суолтутугар. Оннук кэмниир. Олор мен по ГОСТу Туда идет. Уонна ту радар. Ага. А, массыыналар тохторун Ага, Бу аккумулятор для радиостанции. Такой маннык радиостанция. Маннык били уматар урут лампалар. Ультрафиолетовый лампалар. Бу буоллаҕына бу милиция хаҕынааҕы форма. Бу маннык бу маннык били былыргыттан Бу эмиэ милиция хаҕынааҕы ыйыла формалара, жизнлара. Бу көрүй. Форменная одежда прапорщика милиции. Бу Семенов Иван Афанасьевич биһиэхэ ветеран тыылар орто. Бу кини биһиэхэ биэрбитэ бу кини маннык олох сэрии хаҕынааҕы туохтар формалар һэ Аны бу династиялар кини уола бу эмиэ пенсияҕа баар. Кини биһи ветераннарбыт председателя. Аны бу династиялар буолаллар бу бааллар биллэр. Династиялар. Бу буола Гороховтар династиялар. Бу кини эдэр сылдьан, бу билигин кини маннык. Бу уолу биһиэхэ начальник вуз үлэлиир бу ити паспортнай киирэр тыыппат да бу кыыһа кини билигин уже начальник миграционного пункта диэн Онтон бу династиябыт бу Степанов Владимир Николаевич начальник ыскыым кини уола ити мааҕын бисиннэрбитим да Степанов Анатолий Владимирович бу эмиэ династиялар бу кини Надежда Александровна кэргэнин кытта турар Онно бу манна династиялар бу Сергеевтин биһиги уурайбыта но бу ми Сергеевтер бу манна Хунтаар төнтөрүктээх бу Екатерина Сергеевна манна эмиэ замначальника бу аралыас үлэлиэхчибит. Ити үөһээ Саввинов Аркадий Валерьевич уонна Иванов Михаил Владимирович диэн. Икки сотрудниктаахпыт учуокка турар. Кинилэр при исполнении служебных обязанностей уолаттар. Орденнаах бэйэ бараммыт бөҕөйгө туохтаан кэлбиппит, честуйдаан кэлбиппит. Бу уже милициялар бу бары. Милиция сотрудниктара. Две единицы получается. Бензиновый мотор, э, механическая трансмиссионная коробка, 4 ВД. Так, э, со спецпродукцией у нас имеется СБУ, маячок. Дополнительно устанавливаем. Э, пройдемте сюда. Так, машина. Шейда. Уважаемые пешеходы, соблюдайте безопасность пешеходов. Уважаемые водители, соблюдайте.